Serdecznie zapraszam do odcinka 73 z playlisty Władcy Olimpu pod tytułem Diamentowe Imperium, część druga. W poprzednim odcinku 72 opowiedziałem o człowieku, który założył Imperium Diamentów. W tym odcinku opowiem o testamencie tego człowieka. Wspomniałem wcześniej o testamencie Cecila Rhodesa, w którym przekazał instrukcje Natiemu Rothschildowi dotyczące wykorzystania jego pieniędzy. O ile wiadomo, o jakie interesy imperium mogło chodzić, na przykład handel diamentami, to co miał na myśli Cecil, pisząc o stowarzyszeniu? Niezwykły jest fakt, że swój testament Rhodes napisał w wieku 24 lat, kiedy był jeszcze na uniwersytecie. W testamencie tym opisał projekt tajnej organizacji czy stowarzyszenia, które działając poprzez ośrodki propagandowe miało realizować plan zdobycia władzy nad światem. Rhodes pisał o rozszerzeniu rządu Wielkiej Brytanii na cały glob, przyspieszenie jej ekspansji, kolonizację wszystkich ziem posiadających jakiekolwiek zasoby, ponowne przyłączenie Stanów Zjednoczonych do Imperium Brytyjskiego i utworzenie w parlamencie reprezentacji kolonii. Tajne stowarzyszenie miało skupiać grupę uczciwych wobec siebie i skłonnych do poświęceń ludzi w imię wspólnego dobra. Grupa ta miała działać zakulisowo, wpływać na gospodarkę, politykę oraz sterować przepływem informacji, edukacją i mediami. Stowarzyszenie Cecila Rhodesa składało się z 3 koncentrycznych kręgów. W kręgu centralnym przywódcą był Cecil, a pozostali członkowie wywodzili się z bogatych, arystokratycznych rodzin, wspólnie współpracujących na rzecz odbudowy potęgi Imperium Brytyjskiego. Tajne Stowarzyszenie Rhodesa w 1901 roku zmieniło nazwę na Grupę Milnera. Kręgiem drugim, nazywanym Cecil Block, kierował Robert Cecil, Lord Salisbury, kierujący grupą polityków. Cecil Block, odpowiedzialny za edukację i działalność informacyjną, przez prawie 50 lat kontrolował The Times oraz systemy stypendialne w Eton College oraz All Souls College w Oksfordzie. Zewnętrznym kręgiem zarządzali historycy jak Arnold Toynbee oraz administrator kolonialny i polityk Lord Alfred Milner. Wszyscy członkowie tej grupy byli intelektualistami i nazywali się grupą Toynbee. Wszystkie kręgi wspierały się, czyli intelektualnie Toynbee, politycznie Salisbury i finansowo Milner, tworząc sekretną organizację wpływającą na losy imperium i świata. Grupa Rhodesa, a później Milnera stanowiły najsilniejszą grupę interesów w Wielkiej Brytanii. Do 1938 roku Stowarzyszenie Rhodesa miało w swoich szeregach wybitne osobistości z wyższych warstw społecznych. Praktyka rekrutacyjna na stanowiska w Stowarzyszeniu Rhodesa była niezmienna. Najlepsi studenci Oksfordu zostawali członkami All Souls College, gdzie po testach i eliminacjach kierowani byli do tzw. praktyk w Królewskim Instytucie Spraw Międzynarodowych, The Times, magazynie The Round Table, Ministerstwie Spraw Zagranicznych lub Sekretariacie do Spraw Kolonii. Tak więc syn zwykłego pastora, Cecil Rhodes, założył jedną z najpotężniejszych organizacji bogatych brytyjskich borgów, kierującą nie tylko polityką Wielkiej Brytanii, ale mającą ogromny wpływ na politykę światową. O tym złowrogim tworze, kolejnej głowie hydry stworzonej przez niekoronowanego króla diamentów Cecila Rhodesa, tak pisał Carroll Quigley, historyk, nauczyciel Billa Clintona w swojej książce Establishment angloamerykański. Nie istnieje dbający o swoje bezpieczeństwo kraj, który mógłby pozwolić grupie Milnera na realizację jej aspiracji, czyli zebranie grupki ludzi zdolnych do zdobycia wielkiej władzy
ponad rządem, ponad polityką, mogącej dzięki tworzeniu kanałów informacji opinii publicznej wywierać swój wielki wpływ, a następnie całkowicie zmonopolizować związane z danym krajem prace historyczne oraz przekazywać tę wiedzę. No cóż, manipulacja historią to domena nie tylko pseudohistoryków z Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych, ale również i w naszym małym imperium można znaleźć ich pokaźną grupę. Nie tylko zmieniają naszą historię na potrzeby kolejnych zdegenerowanych ekip rządzących, ale mają bezpośredni wpływ na edukację naszych dzieci, co jest szczególnie zauważalne w naszych współczesnych czasach. Jak można się domyślać, takich grup jak grupa Cecila Rhodesa było i jest znacznie więcej, ale nimi zajmę się w innych odcinkach. Na tym zakończę odcinek 73, w którym opowiedziałem o planach tajnego stowarzyszenia założonego przez Cecila Rhodesa. Serdecznie zapraszam do odcinka 74 pod tytułem Stowarzyszenie, część pierwsza.